G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la ve, leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ dawˇ nawˇ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ lawˬ hkawˉ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve kaꞈ G'uiˬsha ve bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve, awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hpaw toˇ chehˇ ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yaꞈ tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te laˇ taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a leh, hk'a mawˬ hk'a shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'a haꞈ yuˬ ve htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ pa maˇ cawˬ ve hk'e le nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ baˬ taˍ laˇ. Nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ ha ca nyi law k'o, shaˍ leuˉ leh kaˇ laˇ ve awˬ ha ca nyi law k'o hk'e leh ngaˬ hui mawˬ le. Nyi aˉ k'o nyi nyi k'o hk'e leh awˬ leh meuˇ peu eˬ yuˬ te g'a laˇ k'o hk'e leh awˬ peu eˬ ha laˇ k'o hk'e leh awˬ k'aˉ ve k'oˆ ma. Kehˬ cuˇ meh hk'aˬ hk'e k'ai ve k'o, suh naꞈ teꞈ naꞈ k'oˆ k'o le. Oˇ hk'e te g'a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'o, hk'awꞈ nawˉ hpaˇ suhˍ k'awꞈ law nyi mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e law k'o hpu puiˍ tuˬ ve teˇ pawˆ g'a k'awꞈ gu hehˇ ve naˉ hpaˇ suhˍ g'a k'awꞈ nyi tuˬ ve le. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ aꞈ maˇ leh ve aꞈ pa taw leh awˬ chi teˇ shiˉ kaꞈ caˉ leh k'awꞈ dawˇ nyi g'aˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi laˬ peuˬ le. Ngaˬ hui heh ngeuˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nga e nga e ngaˬ hui maˇ hkeuꞈ leh, pfuhˇ g'a taˆ g'a tuˬ ve ngaˬ hui awˬ ta te laˇ tuˬ ve kanˇ piˇ laˇ ve htaꞈ kanˇ yehˆ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ sheh Liꞈ hpu g'aw k'ai peuˬ ve hk'e le ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh htaˇ maˍ daꞈ awˬ suhˍ awˬ shaꞈ caˉ daꞈ ve chaw yaˇ tawˍ daꞈ chehˇ ve maˇ heˆ. Uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ naˆ hoꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ Saˍtanˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui tawˍ daꞈ chehˇ ve pa taw leh, shaˍ tiꞈ te leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ haꞈ veuꞈ deh tehꞈ ngaˬ hui a chi hk'e k'oˆ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ haꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw neˇ haiˬ Saˍtanˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ beˬ yuˬ heˍ yuˬ la tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e te heˍ yuˬ la ve le. G'a mawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve, gaˇ ve nyi ma piˇ laˇ ve, yehˬ teˇ yehˬ g'a chehˇ kaꞈ nyiˇ yehˬ chehˇ gaˇ ve, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ heuˆ gaˇ ve, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ heuˆ gaˇ ve, awˬ ceuˬ chi ve le, gaˇ ve. Awˬ tehˬ law k'o hk'e leh awˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ gaˇ ve, gaˇ ve nyi ma chaw maˇ yaꞈ mehˍ laˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keu laˇ ve. Chi ve maˇ cawˬ laˇ law k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve, yaˇ miˇ ma kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve, peu eˬ ve naˉ teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha keu laˇ ve, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ heuˆ ve gaˇ ve k'oˆ ve chaw maˇ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ chaw ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ leuˉ awˬ leuˉ mehˆ hk'a leh a le mehˆ shiˍ htaꞈ k'awꞈ yehˇ leh k'awꞈ nyi leh awˬ daꞈ tuˬ htaꞈ k'awꞈ te laˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ, nyiˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ shehˆ g'aˇ, shehˆ g'aˇ cawˬ kaꞈ awˇ g'aˇ, oˇ hk'e te k'ai tuˬ te laˇ ve, yuˬ tiˍ maˇ g'aˇ ve, teˇ yehˬ cawˬ kaꞈ nyiˇ yehˬ, nyiˇ yehˬ cawˬ kaꞈ shehˆ yehˬ, teˇ kaˇ cawˬ kaꞈ nyiˇ kaˇ, nyiˇ kaˇ cawˬ kaꞈ shehˆ kaˇ, teˇ hkeh cawˬ kaꞈ nyiˇ hkeh, nyiˇ hkeh cawˬ kaꞈ shehˆ hkeh k'ai tuˬ ve le. Nyi ma awˬ hk'aw lo yuˬ tiˍ maˇ g'aˇ gaˇ ve chi ve teˇ maˬ neˇ ngaˬ hui htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ laˇ g'a ve k'o, leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ neˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te heˍ yuˬ beˬ yuˬ laˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ leh, a lo Hkriꞈ yaˇ te ve k'o tuꞈ jaˇ, a shu te ve hk'e kaꞈ maˇ g'a te. A lo shu awˬ g'uiˬ shiˉ chiˇ dawˬ laˇ k'o, a laˬ chi g'uiˬ heh dawˬ kuiˬ maˇ taw, ngaˬ hui ve dawˬ k'o maˇ bvuhˆ puiˉ k'ai teuˆ ve ceh yoˬ laˬ ve le. Chi pa taw tuꞈ jaˇ. Nyi a nyi, awˬ kaˍ nu ve hpaˍ shaˍ law k'o hk'e leh, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ miˇ ma awˇ ngaˇ g'aˇ heuˆ hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ te hpehꞈ leh tuꞈ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ le. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ nyi ngaˬ hui k'o bon te ve pu htoˇ awˬ G'uiˬsha taˇ ve k'o cawˬ heh taˇ mehˆ, awˬ to kaꞈ cawˬ heh to te maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi luˬ ve sheˆ ve tuꞈ ve hkanˍ ve ngaˬ geh k'awꞈ gaˬ la ve, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ nyi a nyi le. G'uiˬsha haꞈ leh G'uiˬsha kawˆ ve chaw, awˬ yanˇ teˇ pawˆ hti caˇ hti dawˬ te leh paw nyi te laˇ law k'o, teˇ pawˆ Yawˇbaˆ chaw tuˉ taˇ tuˬ tuˉ taˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ chehˇ ve k'o, awˬ yanˇ awˬ pon awˬ yanˇ awˬ ta, Yawˇbaˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha chi hk'e te kawˆ leh yawˇ awˬ yanˇ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve yawˇ geh gaˬ la ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ kaꞈ neˇ chaw tuꞈ ve hkanˍ ve chi hk'e gaˬ la laˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui chi baˬ leh bon kaꞈ maˇ loˍ, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ te-o, awˬ leh meuˇ k'o puiˉ shu lawˇ kiˍ yaˇ hk'e le ca te, lawˇ kiˍ yaˇ nehˉ hpehꞈ sha jaˇ mawˬ. Chi hk'e laˬ ve le, neˇ chaw ngaˬ hui chi hk'e te heˍ yuˬ beˬ yuˬ la ve k'o, leh shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ chi venˇbaˆ taˍ ve, awˬ g'aˇ maˇ g'a ve tawˇ hkawˇ, awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw laˬ chehˇ ve, ha lehˬ chehˇ ve k'o, awˬ g'aˇ nuˇ e leh hkui htiˆ peuˬ e leh, awˬ leh meuˇ k'o tuˉ yehˬ leh meuˇ leh maˇ k'ai-o ve le. Bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai, bon kanˉ kaꞈ maˇ te, nawˬ hui te loˬ teˇ pawˆ lehˬ k'oˆ ve chi, neˇ chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te heˍ yuˬ beˬ yuˬ laˇ ve k'o, leh awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e te beˬ yuˬ laˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, heˍ laˇ ve awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ hto laˇ leh, teˇ hkuˇ faˆ leh maˇ cawˇ ve hk'e le, maˇ heˆ ve hk'e le te leh, nawˬ haꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ laˇ hto laˇ leh, nawˬ kaꞈ yawˇ pawˆ chehˇ leh awˬ g'aˇ te tuˬ ve chi hk'e le ve hpawˇ, neˇ chi ngaˬ hui htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ laˇ chehˇ ve ceˇ. Leh ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw maˇ peuˬ a sheˍ ve teˇ maˬ cawˬ ve chi, awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ neˇ ngaˬ hui htaꞈ beˬ yuˬ heˍ yuˬ laˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e te heˍ yuˬ laˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nyi ma zuhˆ tuˬ te laˇ ve, nyi ma zuhˆ tuˬ te laˇ ve chi ve teˇ ceuˬ ceˇ, neˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la jaˇ ve. Nyi ma zuhˆ tuˬ te laˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve, hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ ve le k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˇ daꞈ tuˬ, venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ tuˬ, hkui hteˆ poˬ paiˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ tuˬ ve te tuˬ ve neˇ chi g'aˇ hteꞈ te ve ceˇ k'o ma. Hk'e te leh oˇ ve htaꞈ mawˬ a law k'o, po htawˇ chi paˇ meh G'uiˬsha haꞈ jaˇ dawˇ chi hk'e te law k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ hkui hteˆ poˬ a k'o, chi hk'e peuˬ a hk'aw k'o awˬ caˇ maˇ g'a g'a k'ai ve le. Awˬ caˇ maˇ g'a g'a k'oˆ ve, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw gaˇ ve, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw ve le. G'uiˬsha haꞈ ve ceˇ, G'uiˬsha hk'e ceh ceh te ve ceˇ, Liꞈ hpu kaꞈ henˇ ve ceˇ, chi hk'e ve ceˇ, nyi hk'e hk'e k'awꞈ k'ai sheˍ law k'o, chi hk'e te laˇ ve leh maˇ heˆ law k'o kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yaꞈ tuˬ jiˆ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ k'oˆ keu leh awˬ paˇ ca leh mehˆ nyiˉ mehˆ g'uˇ te leh peuˇ k'awꞈ k'oˆ caˇ hpaˍ naˍ k'oˆ gui hk'e te leh awˬ paˇ shawˍ ve le. Chi hk'e le ve te ve naˉ, chi pa taw chi hk'e te laˇ law k'o, peuˇ nawˬ k'o nawˬ teˇ moˍ, ngaˬ k'o ngaˬ teˇ moˍ hk'e neˇ chi chi hk'e te ve ceˇ ma. Chi hk'e te ve htaꞈ pa taw leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ g'a leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te hpaˆ g'a leh, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la jaˇ ve neˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve ceˇ chi le. Hk'e neˇ chi chi hk'e le te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ haꞈ yuˬ g'a, haꞈ heˍ yuˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ neˇ chi ngaˬ hui htaꞈ yehˇ leh g'aˇ hteꞈ te luˬ te sheˆ chehˇ ve. Chi hk'e le ve ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ yehˇ veuꞈ dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Neˇ hk'aˬ hk'e te heˍ yuˬ laˇ leh, neˇ ve kanˉ taˇ lehˆ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e ma ma cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ maˬ shiˍ tuˬ loˍ ve chi, neˇ k'oˆ ve chi kanˇ paˆ G'uiˬsha hk'e le maˇ uiˍ. Yawˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ, awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ cawˬ ve le neˇ chi kaꞈ. Yawˇ hk'a peu-eˬ uiˍ peuˬ ve mehˆ. Neˇ k'oˆ ve chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ ve yawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma nyi ma hk'aw dawˇ ve yawˇ hk'aˬ hk'e te shiˍ le k'o, nawˬ huiˉ ma te ve taˇ heˆ, nawˬ huiˉ ma yaw ve taˇ heˆ, nawˬ huiˉ ma nyi ve taˇ heˆ. Oˇ ve htaꞈ yawˇ nyi a nyi law k'o, a chi hpaˇ chi ve nyi hk'e jaˇ, a chi ma chi ve k'oˆ hk'e jaˇ, a chi ve hpaˇ chi ve te hk'e jaˇ law k'o hk'e leh, chaw ve oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ nyi ma oˇ hk'e cawˬ ve law tehꞈ neˇ chi oˇ htaˇ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ ve ceh htaˇ chi neˇ maˇ shiˍ mehˍ laˇ, G'uiˬsha hk'e le maˇ heˆ. Chi pa taw leh neˇ hk'aˬ hk'e te heˍ yuˬ leh hk'aˬ hk'e taˇ lehˆ hk'aˬ hk'e te k'oˆ kaꞈ, kanˇ paˆ k'oˆ laˇ k'o G'uiˬsha maˇ shuˍ law k'o, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceh hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ huiˉ ma kehˉ lehˬ yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'e le maˇ heˆ, neˇ ve kanˇ paˆ ceh le. Chi pa taw leh ngaˬ hui hk'e ceh ceh hkiˉ tuˬ maˇ loˍ naˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw le. Leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o neˇ maˇ te k'oˆ ma. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ jaw le. Ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ aˉ hk'aw mvuhˇ hti la hpawˇ nyi naˍ liꞈ yehˬ miˉ teˇ g'aˇ teˇ caꞈ htawˆ la ve k'o, zuhꞈ zuhꞈ sho zuhꞈ zuhꞈ mehˬ htaˇ ve awˬ yaˇ yehˬ miˉ teˇ caꞈ htawˆ la leh, ca shu naˍ dawˇ leh ca hpaw nyi leh, neˇ law ceh k'o a taw leh nyi veuꞈ leh huˉ a laˇ ve le hkawˇ ceh chi k'ehˉ mehˆ nyi oˇ chi a laˇ. Aˬ htoꞈ ma ca te la nawˬ shuˍ shaꞈ ve hk'e zuhꞈ htaˇ zuhꞈ nyi ma paw k'o taˇ, nawˬ ve ceˇ caˬ yaˇ hk'e maˍ piˇ. Ngaˬ maˇ beˬ beˬ kaꞈ ngaˬ beˬ laˇ ve ngaˬ lawˇ laˇ ve teˇ k'oˆ ve k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ te ve kaꞈ k'oˆ leh, neˇ chi saˍ laꞈ ca k'oˆ la ve hk'e le le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui kaꞈ neˇ chi ngaˬ hui maˇ heˍ maˇ beˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to te ve, ngaˬ hui awˬ to hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to na maˇ g'a leh te ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e le ve kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, neˇ te laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o venˇbaˆ taˍ ve neˇ a le. Hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ le. Nawˬ awˬ to nawˬ maˇ nyi haꞈ shaˉ leh, nawˬ awˬ to nawˬ awˬ hkiˉ maˇ shawˍ leh, nawˬ awˬ to nawˬ caˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ yuˬ tiˍ leh hpehˇ baˬ jaˇ law k'o hpehˇ k'oˍ tehˉ hpehꞈ la ve oˇ ve, neˇ maˇ heˆ mehˍ laˇ oˇ ve. Ngaˬ huiˉ ma awˬ to le. Nawˬ awˬ to nawˬ maˇ nyi haꞈ shaˉ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ vaꞈ shaˍ piˍ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ vaꞈ shaˍ dawˆ caˇ ve teˇ te law k'o hk'e leh, g'aˇ hteꞈ chu la ve. G'aˇ hteꞈ chu la hk'aˬ hk'e hk'e hpehꞈ ve, chaw chu laˇ ve, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le k'o, cawˬ cehˬ nyi a tehˆ leh, hk'aˬ nyiˇ sheh awˬ leuˉ poˬ k'ai law k'o hk'e leh, a naˍ maˇ ve k'oˆ ve, teˇ hkui k'o nawˬ chu laˇ k'o lehˬ, yaꞈ k'aw juˇ haꞈ laˇ k'o hkui sheh naˍ ve k'oˆ ve, hkui tcuhˉ naˍ ve awˬ laˬ ve mehˍ teˇ pawˆ lehˬ le. Hkui sheh naˍ ve hkui tcuhˉ naˍ ve ceh mehˆ k'awꞈ te k'ai k'awꞈ te la, mawˇ geh ca k'awꞈ tehˆ nyi la, ความดัน kaꞈ k'awꞈ taˆ law mehˍ k'oˆ ve teˇ pawˆ. ความดัน k'awꞈ taˆ ve ceh mehˆ k'awꞈ te k'ai k'awꞈ te la k'o, เบาหวาน kaꞈ k'awꞈ cawˬ law mehˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ pawˆ. Po htawˇ, neˇ chi a ma te ngaˬ a naˍ hk'e naˉ naˉ yuˬ keu la leh awˬ tehˬ tehˬ k'o neˇ maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ maˇ shaˍ tiꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui g'a ve le. Hk'e kaꞈ laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui neˇ a venˇbaˆ taˍ chehˇ ve, chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui maˇ nyi haꞈ shaˉ, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui chehˇ sha tuˬ maˇ te ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, g'a luˬ g'a sheˆ ve g'a hkanˍ ve, chi ve awˬ neˇ geh laˬ ve mehˆ, ngaˬ hui awˬ to geh laˬ ve leh teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo neˇ geh maˇ laˬ leh ngaˬ hui neˇ a venˇbaˆ taˍ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha chi awˬ teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ naˍ mvuhˇ naˍ taw shu hk'e le mawˬ htawꞈ ca ciˇ toˇ ve shu k'oˆ ca g'aꞈ toˇ ve maˇ te tcuh gaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ ve kanˉ teˇ hkeh peꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, oˇ ve kanˇ hawˉ kuiˬ k'ai leh laꞈ sheh taˍ leh bon ca laˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, kanˇ chi teˇ hkeh nawˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ oˇ ve shu geh jeˬ cha vaˇ cha leh chiˇ aꞈ leh hk'e leh, kanˇ chi teˇ hkeh ngaˬ vuiˬ tuˬ ve yoˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ ga laˇ g'a ve awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ leh laꞈ sheh ca taˍ leh bon ca lawˬ ve, ngaˬ yonˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ kanˇ chi piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ yonˍ ve G'uiˬsha nawˬ kanˇ piˇ laˇ tuˬ meh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ mawˬ leh, G'uiˬsha teꞈ chehˇ g'a k'oˆ laˇ sheˍ k'oˆ ma nawˬ a le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve a pa taw leh nawˬ ve nyi ma hk'aw yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh laꞈ sheh ca taˍ leh bon ca lawˬ leh, kanˇ ca jeˬ ve, kanˇ teˇ hkeh ve awˬ ngaˬ shehˇ hkawꞈ shehˇ k'awꞈ hk'oˆ k'ai ve law le. Oˇ hk'e te k'o aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o jeˬ pfuhˇ a ve, awˬ leh meuˇ k'o kanˉ te kanˉ kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ te leh jeˬ shehˍ maˇ g'a k'o, po htoˇ G'uiˬsha chi kanˇ g'a tuˬ k'oˆ leh bon hk'a lawˬ leh hk'a yuˬ ve kaꞈ chi teˇ pawˆ hk'e leh, kanˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ peꞈ laˇ nyi shu k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve k'oˆ leh G'uiˬsha venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve. Oˇ ve chi ngaˬ hui yonˍ yaꞈ ve k'o ngaˬ hui dawˇ yaꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui peꞈ laˇ tehꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ, hk'aˇ maˇ k'oˆ sheˍ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ law leh heuˆ gaˇ leh bon ca lawˬ e ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'e ca te yonˍ keu ve k'o, G'uiˬsha peꞈ laˇ maˇ k'oˆ sheˍ ve awˬ ceuˬ a naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi hk'e le ve law k'o, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui chi hk'e maˇ te shawˍ nyi leh, ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui yonˍ ve dawˇ leh dawˇ law ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'e ca te ve law k'o, G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ laˇ sheˍ, G'uiˬsha maˇ k'oˆ laˇ sheˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca te law k'o, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui jeˬ cha ve le, jeˬ cha vaˇ cha ve, jeˬ cha vaˇ cha laˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve law. Lehˬ ceuˬ lehˬ yaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw hpehꞈ haˍ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve chi ve teˇ g'uiˬ chi ngaˬ hui dawˇ yaꞈ ve k'o, neˇ geh laˬ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ chaw. Ngaˬ hui dawˇ yaꞈ ve, ngaˬ hui yonˍ yaꞈ ve, dawˇ law ve oˇ ve ngaˬ hui yonˍ ve dawˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh ngaˬ hui ca te cha ve pa taw leh, leh meuˇ ngaˬ hui jeˬ cha vaˇ cha ve, chi ve chi ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ yeˬ tuˬ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ la leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Eˇfeˇsuꞈ 6 maˬ ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ awˬ hk'e leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh haˍ piˇ teˇ tsuhꞈ tehꞈ k'oˆ a ve, laˇ oˬ ve hk'aw chi hk'e k'oˆ ve le. Htaiˇ ve hk'aw k'o เอาความจริงเป็นเข็มขัด ve, ความจริงเป็นเข็มขัดคาดเอว cawˬ cehˬ nyi a tsuhꞈ taˍ k'oˆ ve awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ le. Htaiˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Laˇ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo k'o hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ awˬ hk'e leh hteˇ ve cawˇ ve yuˬ leh cawˬ cehˬ nyi a tsuhꞈ k'oˆ le k'o, cawˬ cehˬ nyi a chi tsuhꞈ a laˇ law k'o, chaw chi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la ve chi aˬ laˬ hk'e teˇ chi hiˉ pui sheˍ k'awˇ pui sheˍ hk'e k'awꞈ taˆ la ve ceˇ. Oˇ ve sho shiˍ k'oˍ lonˉ chiˇ paˍ nyi le, naˆ ki la oˇ ve naˍ naˆ chiˇ paˍ nyi, cawˬ cehˬ nyi haˍ piˇ tsuhꞈ ve k'oˆ ve peu paˇ shu te leh hk'a dehꞈ g'awˬ tiˉ a ve vaˬ le. Peu oˇ ve maˇ jaˇ maˇ hkui yawˇ awˬ leuˉ kaꞈ shu aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ chiˇ g'aˇ tuˬ awˬ pon cawˬ cehˬ nyi tsuhꞈ te ve. Awˬ lawn k'o cawˬ cehˬ nyi k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, cawˬ cehˬ nyi chaw awˬ g'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ cehˬ nyi chehˇ ve k'o, cawˬ luˬ a laˇ k'o peuˬ ve teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ-oˬ. Yehˬ maˇ g'a ve le chaw ve teˇ g'aˇ. Chi pa taw cawˬ cehˬ nyi k'oˆ ve a yeˇ uiˍ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chi teˇ ceuˬ ceuˬ kanˉ te tcuh te laˇ law k'o, yawˇ ve chaw aꞈ leuˆ yuˬ leh teˇ ceuˬ ceuˬ kanˉ te tcuh te laˇ law k'o hk'aˬ hk'e te ve le. Tuˬ, nawˬ ve cawˬ cehˬ nyi haˍ piˇ hk'a dehꞈ g'awˬ tsuhꞈ taˍ-oꞈ. Chi hk'e k'oˆ ve k'o ma G'uiˬsha chi le. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ shu ceˬ shu hpfuhˆ te jaˇ leh lawˬ hkawˉ leh g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha geh paˇ hawˬ kuˬ hawˬ chehˇ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ peu piˇ leh ga piˇ ve, anˇ tuˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'awˬ te leh awˬ leh meuˇ 10 ceuˬ teˇ ceuˬ gaˬ e la ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ 10 ceuˬ teˇ ceuˬ gaˬ e la ve yoˬ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ ve, Moˉseˍ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ, yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le haˍ piˇ hk'a dehꞈ g'awˬ tsuhꞈ taˍ leh, yawˬ ehˉ teˇ hkeh tiˇ pehˍ leh hk'a dehꞈ hti caˇ hti dawˬ te. Awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ shiˍ tawˆ e laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a yeˇ uiˍ ve chaw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Moˉseˍ htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ ve chaw, yaꞈ puiˉ ngaˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ haˍ piˇ hk'a dehꞈ g'awˬ tsuhꞈ taˍ leh, hkuiˉ nuˆ hk'a dehꞈ htiˍ tcuhˉ leh, hti caˇ hti dawˬ pawehˇ te. Haˍ piˇ hk'a dehꞈ g'awˬ tsuhꞈ k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha chi le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ yawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ leh, kanˉ te tcuh te laˇ kaꞈ chi hk'e te k'oˆ ve, haˍ piˇ hk'a dehꞈ tsuhꞈ tuˬ, gu hehˆ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, haˍ piˇ tsuhꞈ ve k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ ve. Chi pa taw leh, choˬ kaˬ lo Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh cawˬ cehˬ nyi htaꞈ tsuhꞈ taˍ-oꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh cawˬ cehˬ nyi htaꞈ tsuhꞈ-oꞈ le. Awˬ yiˬ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ tuˬ, hk'a dehꞈ k'ai g'a tuˬ, hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon cawˬ cehˬ nyi htaꞈ tsuhꞈ taˍ-oꞈ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve a htoꞈ ma leh, hk'aˬ le tsuhꞈ a, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htoꞈ ma le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca k'oˆ laˇ law k'o, a htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, g'uiˬ law sha law awˬ hkuiˉ puiˍ le, หลักศาสนศาสตร์เบื้องต้น awˬ hkuiˉ puiˍ, g'uiˬ law sha law awˬ hkuiˉ puiˍ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ. G'uiˬ law sha law awˬ hkuiˉ puiˍ hteˇ ve cawˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ g'uiˬ law sha law hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ chi cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui maˇ na g'a law k'o, paiˍ ve, cawˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a law k'o, hpfuhˆ e ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh a yeˉ uiˍ jaˇ ve chaw, G'uiˬ law sha law G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve yuˬ leh cawˇ cehˬ nyi tsuhꞈ taˍ-oꞈ tehꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve k'o, a ma pa taw leh chi hk'e k'oˆ laˇ ve le. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon kuˬ hkawˇ g'aw a ve awˬ hk'aw, 1 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, 1 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ 1 te leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a le tehꞈ k'oˆ law k'o, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ha teˇ maˬ le le htaꞈ taˇ yonˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ha teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve leh naˍ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ lawˇ nyi sheˍ. Awˬ lawn k'o, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo k'ai peuˬ. Ceˇ maiˍ caˇ laˇ e maˆ kaꞈ laˬ peuˬ. Hk'aˬ hk'e kuiˬ kaꞈ k'ai peuˬ k'o, teˇ kaˬ le le k'oˆ ve law yaw le. Chi htaꞈ pa taw leh a, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha ve cawˇ ve awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aˇ suh cawˇ ve maˇ taˍ htaˍ hawˍ ve oˇ ve teˇ maˬ nawˬ maˇ na g'a law k'o, awˬ moˍ te hpaˇ ve awˬ moˍ te hpfuhˆ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ te hpfuhˆ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ geh laˬ ve deˇ deˇ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ geh laˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ maˇ na g'a law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yaꞈ nyi kaꞈ te chehˇ ve le. Yaˍhoˉvaꞈ awˬ moˍ, ngaˬ kaꞈ anˇ ve k'oˆ ma, liꞈ ca piˇ la ve le yawˇ laˬ leh, สวัสดีครับ k'oˆ leh awˇ hpiˇ awˬ meuˇ leh, เข้าไปได้ไหม เข้าไปได้ เข้ามาได้ k'oˆ piˇ leh yawˇ baꞈ cheu ca peꞈ laˇ la ve k'o, aˬ htoꞈ ma baꞈ cheu le k'oˆ piˇ leh, yawˇ hui Yaˍhoˉvaꞈ awˬ moˍ bon pawehˇ te ve ceh, aˉ nyi oˇ ve ngaˇ nyi hkawꞈ nyi suhˍ nyi, ngaˇ nyi hkawꞈ nyi, yaꞈ nyi hk'a gaˬ le, yaꞈ nyi kaꞈ yawˇ hui te chehˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh oˇ piˇ laˇ ve laˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ hk'e teˇ moˍ le le a kuˬ ve mehˍ k'oˆ leh, liꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ kaꞈ liꞈ oˇ ve yuˬ leh nyi nyi ve, Yaˍhoˉvaꞈ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ma. Yeˍsuˆ awˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ k'oˆ leh htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve. Yaˍhoˉvaꞈ k'oˆ ve chi htaiˍ hk'awꞈ g'a ve leh Yaˍhoˉvaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ k'oˆ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve baꞈ cheu awˬ hk'aw nyi nyi k'o, Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma pa taw miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve le. Miˬguiˬ htaꞈ ca ga la miˬguiˬ htaꞈ ca, oˇ htoꞈ ma te Yaˍhoˉvaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ ca k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ chi hk'e ca k'oˆ la laˇ ve chi, a lo lo lo, ngaˬ awˬ pon k'o anˇ ve k'oˆ ve cheˇ k'ai ve. Yaˍhoˉvaꞈ Yeˍsuˆ maˇ haꞈ yuˬ ve, yaꞈ nyi awˬ hk'e Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e te ve le, ngaˬ meuˇ a leh teˇ hkui hkui dawˇ nyi ve. Hk'aw e te maˇ te kaꞈ chi awˬ va htaw va naˍ ve hk'e le, va htaw ve hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, oˇ ceh chi kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ, yaꞈ e maˇ heˆ vaˬ k'oˆ leh, niˬ maˇ kaꞈ cawˇ yawˇ geh k'ai leh ca mui na e k'o, mui na k'ai mui na laˬ leh yawˇ k'oˆ leh chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh Yeˍsuˆ awˬ chi hk'e ceh ve vaˬ ceh, G'uiˬsha ve yaˇ chi hk'e ceh ve yaˇ, yawˇ kaꞈ chi hk'e ceh ve teˇ g'aˇ vaˬ k'oˆ la k'o leh meuˇ nawˬ maˇ kaꞈ awˬ yoˬ laˇ. Oˇ liꞈ hpu k'o chi hk'e k'oˆ la le, awˬ hk'e k'o yoˬ leh neˬ chi hk'e laˬ tuˬ ve te ve k'oˆ ma yawˇ chi le. Awˬ va htaw ve naˍ yuˬ ve hk'e law k'o k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ leh meuˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve pa taw leh a, ngaˬ hui tawˍ daꞈ chehˇ ve chi htaꞈ ma da chaw tawˍ daꞈ chehˇ ve maˇ heˆ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ peuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ law k'o, maˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a law k'o, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ paˇ k'ai paˍ k'ai puiˉ ve k'o, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ paˇ k'ai paˍ k'ai puiˉ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ ve laˇ leh te laˬ ve deˇ deˇ yoˬ maˍ laˇ. Oˇ ve maˍ hpiˆ maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ k'oˆ ve ลัทธิเทียมเท็จ k'oˆ ve chi, chi htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e te k'oˆ ve le k'o, cawˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve a shu le, G'uiˬsha k'oˆ ve a shu le, Awˬ ha hpu k'oˆ ve a shu le, aˬ htoꞈ ma kanˉ te ve le, aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le, ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a leh shiˍ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le, yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e hawˍ le, awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a law k'o, awˬ ceuˬ chi ve gaˬ la k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le, ngaˬ hui paiˍ la ve, ngaˬ hui maˇ heˆ heˆ te k'ai la ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ k'oˆ gaˇ ve ความจริง ความจริง hk'a ma le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ lawn cawˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh cawˬ cehˬ nyi tsuhꞈ a taꞈ. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ nawˬ g'aˇ cawˬ leh hk'a dehꞈ huˉ yeˬ tuˬ awˬ pon cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ cehˬ nyi tsuhꞈ taˍ tehꞈ k'oˆ ve taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh a, hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ a sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Gaˍlaˍtiˆ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ ehˉ 6 te leh 9, Gaˍlaˍtiˆ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ ehˉ 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Gaˍlaˍtiˆ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ ehˉ 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haˆ haˆ baˬ taˉ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ k'awꞈ ca g'aꞈ yuˬ k'ai ve, Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yawˇ anˇ jaˇ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Caˍ Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ la leh teˇ ceuˬ k'awꞈ te maˍ ve pa taw leh, oˇ ve teˇ moˍ hk'aˇ suh yawˇ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve. Chi pa taw Caˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, anˇ jaˇ nawˬ hui chi hk'e hpehꞈ ve, teˇ hkui teˇ aˬ htoꞈ ma te Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa g'a ve le, teˇ hkui teˇ aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha chiˇ baˬ leh maˇ heˆ heˆ ve k'awꞈ ca g'aꞈ yuˬ k'ai g'a ve le k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh lo laˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ heˆ ve cawˬ ve. Chi pa taw leh, awˬ ceuˬ chi ve nawˬ hui maˇ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ cawꞈ cehˬ nyi a tsuhꞈ taꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha geh laˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi hk'aˬ hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ te laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ g'a ve chaw ceh tiˉ, haꞈ yuˬ g'a ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh laˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve yaꞈ k'aw haꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh awˬ k'ai g'a tuˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve law k'o, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw leh shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui yuˬ tiˍ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve law k'o, G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve, G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ ha maˇ heˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 9 te leh 12. 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 9 te leh 12 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ laˬ ve lehˬ, Saˍtanˍ te taˍ ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh laˬ tuˬ yoˬ. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shu htaꞈ heˍ yuˬ tuˬ awˬ heˆ leh anˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ g'a tuˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ yehˇ leh, yehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ laˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 9 te 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca g'aw nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi anˇ tuˬ awˬ heˆ aꞈ g'aꞈ yuˬ jaˇ k'oˆ ve lehˬ, anˇ tuˬ awˬ heˆ aꞈ g'aꞈ yuˬ ve, oˇ anˇ tuˬ te g'a ve, oˇ yehˬ g'aꞈ te paˆ g'a ve, oˇ teˇ hkui teˇ g'aꞈ bon lawˬ laˇ leh yehˬ g'aꞈ k'awꞈ cawˬ la g'a ve, yehˬ te paˆ g'a leh bon k'awꞈ lawˬ laˇ leh yehˬ k'awꞈ cawˬ la nawˬ aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ ve le. Nawˬ aˬ htoꞈ ma g'a ve le. Htaiˇ hkawˇ k'o hk'e leh, anˇ tuˬ te g'a leh, kanˉ aˬ shaˍ ca te g'a leh leh oˇ nga. Nawˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a le. Anˇ tuˬ chi ma ma te g'a ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o, lawˇ kiˍ yaˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw htaꞈ nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hto piˇ law k'o, nawˬ hto piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha รับรอง htawˆ hkanˍ laˇ ve, leh htawˆ hkanˍ laˇ ve nawˬ yawˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ ve G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve, hkui k'awꞈ a paˍ hkui hteˇ la ve, naˬ chehˇ a paˍ na-e la ve, oˇ ve chaw nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ chehˇ ve nawˬ G'uiˬsha htawˆ hkanˍ laˇ ve k'o ma lehˬ, nawˬ lawˇ kiˍ yaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la tuˬ awˬ pon htawˆ hkanˍ laˇ ve. Nyi ma Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ ve awˬ k'awꞈ ca g'aꞈ yuˬ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ pon g'aꞈ yuˬ le k'o, anˇ tuˬ cawˬ a k'o po htawˇ nyi ma tu ve, hoˇ, anˇ tuˬ cawˬ lo mehˍ, G'uiˬsha geh laˬ ve lo mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ anˇ tuˬ maˇ mawˬ k'o, maˇ k'ai awˬ bon kaꞈ maˇ lawˬ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ ve le. Lehˬ aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi maˇ shaˍ teꞈ ve a pa taw leh, awˬ heˆ a ceh anˇ tuˬ ve a tawˇ pa haˉ te leh, ngaˬ yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo huˉ a leh nawˬ hui k'oˆ laˇ ve, po htawˇ oˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ, heh te leh, hko te leh, awˬ yawˇ te hawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve po htawˇ awˬ hpfuhˇ g'awˬ daꞈ piˇ pa taw teˇ hkui tiˉ shaˍ hpiˇ hpehꞈ ve teˇ chi laˬ g'a ve k'oˆ ve oˇ hpaˇ k'oˆ laˇ, nawˬ aˬ htoꞈ ma g'a ve leh ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve, oˇ htoˇ hpaˇ hko te leh mawˇ teˇ ceuˬ te hawˇ leh teˇ hkui tiˉ g'awˬ cawˇ e piˇ leh, oˇ mawˇ hawˇ laˇ ve chaw teˇ chi laˬ g'a leh po htawˇ shaˍ hpiˇ hpehꞈ sheˍ k'o, nawˬ na ve aˬ htoꞈ ma g'a ve leh, nawˬ aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a ve leh, oˇ ve hpaˇ nawˬ htaꞈ teˇ laˬ piˇ laˇ mawˬ leh a, oˇ ve hpaˇ nawˬ htaꞈ ngaˇ laˬ piˇ laˇ mawˬ leh a. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw shu hpehꞈ ve shu awˬ hk'aw anˇ tuˬ hpehꞈ ve a ceh ca g'aꞈ nyi leh, po htawˇ, po htawˇ hk'e ceh ceh g'aꞈ te g'a lo le, po htawˇ hk'e ceh ceh te g'a, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ peˍ ve pa ve kaꞈ g'a leh G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ g'a leh a mawˬ ve aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le k'o, hk'e law k'o choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 9 te 12 awˬ hk'aw ca g'aw nyi, neˇ haiˬ kanˇ paˆ haꞈ yehˇ ve laˇ leh anˇ tuˬ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo te tuˬ ve laiˉ kaꞈ laiˉ ti maˇ heˆ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ cawˬ ve k'o, anˇ tuˬ te g'a ve, anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh g'aꞈ yuˬ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, shaˍ tiꞈ te k'o, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hawˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ceh nyi a tsuhꞈ leh huˉ yiˍ tuˬ te, anˇ tuˬ ve hk'aˇ suh, oˇ hpaˇ anˇ tuˬ te g'a ceh k'o, oˇ hk'aˇ g'awˬ hpoˇ g'uiˇ k'ai ve, oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ mehˆ k'o bon lawˬ laˇ kaꞈ maˇ na-e puiˉ ceh mehˍ k'o, a shu kaꞈ oˇ ve hpaˇ geh bon lawˬ gaˇ ve awˬ htehˉ te ve k'o, po htawˇ teˇ kiˇ lo lo yaꞈ k'aw a k'ai ve. G'uiˬsha awˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma geh chehˇ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma geh chehˇ ve kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve. Ngaˬ Ngaˬ hui maˇ kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ k'o hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ na-e tcuh laˇ g'a ve. Ngaˬ hui maˇ kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ te law k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui maˇ awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve. Chaw oˇ ve hpaˇ chi ve hpaˇ oˇ ve hpaˇ nawˬ ca g'aꞈ yuˬ tuˬ maˇ loˍ. Chi ve oˇ ve nawˬ ca g'aꞈ nyi tuˬ maˇ loˍ. Choˬ kaˬ oˇ kaˬ lo ve aˉ tuˬ htaꞈ nawˬ ca g'aꞈ yuˬ maˇ tuˬ, ca g'aꞈ yuˬ tuˬ maˇ loˍ, ca g'aꞈ k'ai tuˬ maˇ loˍ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ yeˬ chehˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui maˇ yonˍ ve cawˬ ve law k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ te laˇ g'a ve k'o, chi pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh anˇ tuˬ ve awˬ heˆ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ k'ai ve, chi hk'e le ve htaꞈ te leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpawˆ e ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yaꞈ k'aw yaꞈ e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve. Chi pa taw leh, cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ cehˬ nyi htaꞈ tsuhꞈ taˍ-oˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 6 te leh 8, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 6 te leh 8 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, shu ve yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ g'a ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ maˇ maˇ pfuhˇ taˍ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ sheˉ lai ve laiˉ ceuˬ yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh yehˬ hk'aw taˆ-e leh, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ ma heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ yoˬ k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi yaˇ miˇ ma teˇ oˇ hkuiˉ puiˍ taˍ ve k'oˆ ma le. Shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ shaˍ tiꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo na g'a tuˬ ve, ngaˬ yaˇ miˇ ma shawˍ baˬ ve mehˆ mehˍ laˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ htaˇ kaꞈ, Aˍdanˍ ma chi maw maw hpanˍ teh ve pa haˉ maˇ cawˬ k'oˆ ma. Iˉvaˆ htaꞈ hpanˍ keu laˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ gaˬ le shiˍ caˇ leh shiˍ daꞈ leh hko hk'aw g'a tawˆ-e. Hk'e te k'o, choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 6 te leh 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ ma htaꞈ beˬ yuˬ ve k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ g'aˇ hk'aˬ ma hehˉ kaꞈ hehˆ loˬ le. Nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ cawˬ loˬ. Nawˬ miˇ ma leh shu beˬ g'a ve leh shu hkawˇ na laˇ law k'o lehˬ, nawˬ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ leh meuˇ k'o nawˬ miˇ ma hk'aˇ suh behꞈ yuˬ behꞈ yuˬ g'a g'aꞈ yuˬ ve, yehˬ k'a g'a hpehꞈ-oˬ ve pa taw leh, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ k'ai hk'e k'ai chi pa taw leh te maˇ g'a, ngaˬ miˇ ma maˇ na g'a ve pa taw leh k'o, awˬ miˇ ma geh g'a ca yeˇ hkanˍ chehˇ ve, luˬ-e ve le awˬ miˇ ma pa taw leh. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi pa taw a yeˇ uiˍ ve chaw awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ cehˬ nyi hk'a dehꞈ g'awˬ tsuhꞈ leh, shu ngaˬ hui ma ca k'oˆ ca maˍ ca jeˬ la ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui ma mawˬ chehˇ ve anˇ tuˬ awˬ heˆ oˇ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh laˬ ve laˇ maˇ heˆ ve laˇ. Ngaˬ hui shawˍ nyi, chaꞈ nyi, tehˆ nyi leh cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve le. Cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ve loˍ ve. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 9 maˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu laiˉ ceuˬ ca maˍ la ve awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui taˇ k'ai. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nyi ma yeˬ ve k'o, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ laˇ leh nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ca maˍ la ve awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ve k'o leh awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 maˬ ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi maw maw gaˬ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ leh meuˇ ve awˬ ceuˬ chehˇ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ ngaˬ hui geh lo g'aˇ hteꞈ gaˬ la chehˇ ve. Yaꞈ sheh htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ neˇ haiˬ ve taˇ leh neˇ haiˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui na awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ kaoˇ chehˇ te chehˇ ve. Awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh cawˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi g'a leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hteˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ cehˬ nyi htaꞈ g'awˬ tsuhꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ loˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ awˬ hkuiˉ puiˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ cehˬ nyi htaꞈ tsuhꞈ loˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 ka naˉ 11 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Caˍ Pawˇluꞈ Beˍriˆ venˇ yaˇ mehˆ kaꞈ Beˍriˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ chiˇ mvuh ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Beˍriˆ venˇ yaˇ awˬ kaˍ awˬ nu venˇ yaˇ maˇ shiˍ ce. Yawˇ hui g'a kaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shu ca maˍ la ve yawˇ hui g'a na ve teˇ hkawˇ le le, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ nyi leh henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve k'o, cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ chaꞈ nyi leh Beˍriˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le, Beˍloꞈ-a, chaw Beˍloꞈ-a htaiˇ hkawˇ k'o, Beˍriˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ henˇ yuˬ. Beˍriˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˇ maˇ cawˇ ve shu maˍ laˇ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tehˆ nyi leh yonˍ g'a ve k'o, chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, cawˇ ve laꞈ caˉ cawˬ cehˬ nyi htaꞈ g'awˬ tsuhꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, ngaˬ hui neˇ haiˬ beˬ ve, neˇ haiˬ va htaw ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Co hpawˇ ha hpawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la g'a ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ na g'a k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve co ha G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la g'a ve. Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na g'a ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hkui hteˆ peuˬ e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ te yaꞈ e te hpawˇ e tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh na g'a-oˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˇ maˇ cawˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh haꞈ yuˬ teh g'a taˍ-oˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ laˬ leh ca beˬ ca cuˇ la k'o, ngaˬ hui na g'a leh haꞈ yuˬ k'ai g'aꞈ yuˬ k'ai tuˬ laˇ. Mehˆ leh cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui na g'a-oˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hpfuhˇ chi hk'aˆ hk'aˆ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ yuˬ htaiˍ hk'awꞈ yuˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Ha k'aˉ leh gaˬ la Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve cawˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui cawˬ cehˬ nyi htaꞈ tsuhꞈ taˍ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ piˇ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo huˉ yeˬ maˇ g'a, cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai maˇ g'a ve chaw cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma luˬ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve daꞈ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve chaw cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ keu piˇ leh, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve nyi ma luˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ piˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ. Ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nawˇ nyi mawˬ leh, a shu yawˇ ve hpu guˉ peꞈ awˬ hk'aw lo hkaˆ tawˆ leh, nawˬ ve kanˉ awˬ pon taˇ chehˇ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e, yawˇ hui nawˬ htaꞈ yonˍ leh taˇ ve hk'e, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi pun ha pun nawˬ k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ, nawˬ k'awꞈ ga piˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ga laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.